Als csv hu mir schonn dacks op eng Reform vum Gesondheets a Fleegeberuffer higewisen. Eng kohärent Reform ass dringend néideg. Dës Beruffer musse méi kloer definéiert ginn. Si mussen un d'Realitéit vum Terrain ugepasst ginn. Leider goufe Leit vum Terrain ëmmer ignoréiert, hir Besoine goufen net eescht geholl, d'Politik hat sech e bëssen ofgekoppelt. Mir brauchen eng Reform, déi modern ass, eng Reform, déi déi Beruffer opwäert, eng Reform, déi de Secteur zukunftsfäeg mécht. D'Attraktivitéit vun de Beruffer, léif Kolleeginnen a Kolleegen, musse mer erhéijen. Fir de Gesondheetssecteur ze erhalen an ze stäerken, mussen d'Beruffer attraktiv gemaach ginn. Mir musse besser Karriärsméiglechkeete schafen, mat kloren Opstigschancen a Spezialiséierungsweeër. Et ass och wichteg, dass d'Aarbechtsbedingunge verbessert ginn. De Beruff am Gesondheetssecteur ass kierperlech an emotional ustrengend. Ënnerstëtzend Moossname wéi mental Gesondheetsprogrammer an eng besser Work-Life-Balance-System wieren hei dobäi ganz wichteg. Besonnesch eng besser Work-Life-Balance kéint de Beruff wierklech méi attraktiv maachen, well et ass evident, datt wann e Kolleeg krank ass, anerer mussen asprangen. Ech hat Iech virdrun e Beispill ginn, och wa si doduerch d'Privatliewe mussen op d'Säit loossen. Och dat si Fakten, déi een net däerf ignoréieren. Et ass dofir héich Zäit, datt politesch Léisunge fonnt ginn, fir dëse Beruffer méi gerecht Konditiounen ze garantéieren an d'Attraktivitéit vun dësem wichtege Secteur ze stäerken.